Kok aia taisi mintak diminum, nasi talatak mintak dimakan. Yo, bana. Iko lah mintak diparenai si alek kami nan satampuah lalu sabalun suruik. Yo, bana. Kan baitu bana sapanjang buah panitahan, Tuan? Sabananyo, Tuan. Iyo bana sapanjang buah panitahan, Tuan. Alah dalam barih jo balabeh, alah dalam adat nan bapakai. Sungguahpun alah dalam adat, karano alai di hadapan si alek nan satampuah lalu sabalun suruik. Iyo tu. Ditariak kato tuannyo pakaik mananti Tuan dalam panitah. Lai kok ka dalam adaik rasonyo, Tuan? Sabananyo, Tuan. Rancak. Sambah dititah, tinggi dianjuang, gadang dilambuak, digampali. Basitinah kato nan dahulu, basicapek kato kamudian, sambah kambali kapado Tuan. Sambah, Tuan. Iyo bana sapanjang panitahan Tuan, alah dalam barih jo balabeh, alah dalam adaik nan bapakai. Tapi, sungguahpun alah dalam adaik, lai di hadapan silang nan bapangka, karajo nan bapokok, si alek kami nan satampuah lalu sabalun suruik. Iyo bana. Ditariak kato Tuan ka mupakaik mananti ambo dalam panitahan. Lai ka dalam adaik tu, Tuan? Lai. Lah. Indaklah bana dalam adaik, sungguah indaklah bana di ambo kini, supayo pintak nak nyo buliah, kandak nak balaku, saba mananti ambo, Pangeran. Mananti. Rancak, Pangeran. Marajo Basa. Lai, Sutan Pangeran. Mintak barundiang singkek kabake Basa. Rancak, Pangeran. Tapi sungguahpun ambo ka barundiang kabake Basa, kapado niniak mamak salingka duduak, maaf dipintak gadang-gadang, Basa. Kapado Allah sajo kito kambalian, Pangeran. Alah buah parundiangan nan ka dilaluan kabake Basa. Kok bunyi samo kadangaran, kok rupo samo kaliatan, maagak-i ka buah barinyo. Ikolah bana ka dijapuikan kabake Basa. Lah sampai, Pangeran? Dibilang alah, Basa. Manyo, Pangeran? Lai, Basa. Tapi dahulu kato basitinah, kudian kato basicapek, capek juo bana kabake Pangeran. Rancak capek, Basa. Indaklah bana di ambo tu kini, supayo pintak ndak ka buliah, kandak lah ka balaku, mananti ambo, mananti Pangeran, balega ambo, lai ka dalam adaik raso, Pangeran? Sabananyo, Basa. Sabananyo, Basa. Supayo pintak nak nyo buliah, kandak nak nyo balaku, saba mananti ambo, Basa. Mananti, Pangeran. Rancak. Sutan Mangkuto? Lai, Basa. Barundiang singkek jo Sutan. Laluanlah, Basa. Tapi sungguahpun barundiang jo Sutan di tapi asak ka tangah, di tangah dibumbun jo kabanaran. Minta ampun kapado Allah, minta maaf kapado Sutan. Kapado Allah sajo kito kambalian, Basa. Alah parundiangan nan ka dianta kabake Sutan, maagak-i bunyi nan kadangaran, rupo nan kaliatan, gayuang baa ka sambuiknyo, kato baa ka jawabnyo. Jawab di Sutan, ambo nanti, Sutan. Alah sampai, Basa? Dibilang alah, Sutan. Manyo, Basa? Lai, Sutan. Tapi dulu kato sitinah, kudian kato sicapek, capek bana juo sampai kabake Basa. Rancak capek, Sutan. Karano rancaknyo Basa, alah parundiangan yang dilaluan Basa kabake ambo. Kok bunyi samo kadangaran, kok rupo samo kaliatan. Maagak-i ka buah barinyo, kok baitu bana lalunyo kan, Basa? Sabananyo, Sutan. Manyo, Basa? Lai, Sutan. Indaklah bana di ambo tu kini, diambiak kato jo mupakaik, dibaok bana jo baiyo. Duduak mananti, Basa, malega ambo. Lai ka dalam adaik rasonyo, Basa? Supayo pintak nak ka buliah, kandak nak ka balaku, mananti ambo, Sutan. Mananti, Basa. Jadi, Sutan. Basa. Lai, Sutan. Kambali bana kabake Basa. Rancak, Sutan. Tapi dulu kato sitinah, kudian kato sicapek, capek bana sampai kabake Basa. Rancak capek, Sutan. Karano rancaknyo Basa, maagak-i Basa duduak mananti, ambo manjapuik buah ka barinyo, kapado bakeh niniak mamak salingka duduak. Iyolah.